Oh, gano'n. Gano'n lang. Mamaya nahilo. Hindi, gano'n lang. Nahilo na nga. Wala. Doon ka para ma-video din. Yan, gano'n mo. Ganyan. Mahaba-tapat ang buhok. Doon yung gagawin, tatawid. Oh, ikot, ikot. Oh, buhok, buhok. Yeah, buhok. Oh, kamot, kamot. Ginawa mo naman. Hindi, kamot lang. Kamot lang. Ganun ah. Oh, ikot, buhok. Sige lang, sige lang. Sige lang. Sige lang. Mabilis tatas. Ala, nahilo na. Hindi, kudkod naman. Oh, ikot naman. Ikot yung buhok. Oh, buhok. Ala, ginawa yun ng aning-aning. Ikot ulit. Oh, kudkod ulit. Ganun. Hello. Ganito kasi, ako na kamay mo. Ganyan mo, ganyan. Yan. Yan, taas. Oh, go. Dalawang kamay, ah. Yan. Oh, ikot, buhok. Oh, one. Oh, ikot, buhok. Ay, ako din! Ikaw din, no? Ikot mo na yung buhok mo. Ganyan. Ganon, ganon. Oh, ganon sa ginagawa ng kay Patrick. Ay. Dalawang kamay. Hindi ka Sige, ano na. Ay! Pinaka-sarado eh. Teka, pipicturean ko yan. Ay! James, sa paka-epal mo. Alis ka na, Lisa! Inaway. Oh, ganon, kamot lang. Kamot lang, buko lang. Sige, kamot lang. Oh, kamot lang. Sige, sabi ko lang pag, ano na. Oo, mabilis na kamot, nakangiti. Kamot lang. Sige, kamot lang. Wala na. Kamot lang. Sige, kamot lang. Oh, yan, ikot Ayan. mo. Ganon, ganon. Yan. Ginawa niya ng anito. Ala. Hanggat matapos yan. Sige, ganyan lang. Sama na. Ganun. Pagod.